at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Magrasyang bengi po kayo, kalabran ming kakrusada. Malaos kayo po katang programang Inkrusada 75 years full of grace. Mitnutam po king grasya, uling karing dakalabukasyon, king katamo pong Archdiocese. At ngayon po, meto niya po karing katamong kaya nakaparian, ing katamong bisita. Pakilala tayo po. Among magpakilala kayo po. Salamat po among tok, king pamanagkat ka na ako kaning kaya katamong nangaos kanina among Programa. Kening programang 75 years full of grace. Tutuya pong magrasya ini uling may kapamikatagon kong maging guest kening programa ngayon. Ako po'y Reverend Father John Paul P. Cabrera. Tubo ko po king kaingin balukok apalit ne po. Kaya kami pong balen at kaya kaming baryo. Mas malapit siya po king Bulacan. Pulilan Bulacan, Plaridel Bulacan, Baliwag Bulacan. Anyapin po among tok, ing elementary ko, kanyang balukok, anyang high school, mega napya po ka rin king Pulilan, St. Dominic Academy. Anyapin po ating kong dayang Dominicano. At ingka na ako pong edad, 37 years old na ako po, turning 38 this coming September. Antimo rin po, magwalo na akong banwang pari, kanyan king daratang November. Okay. Bali po niyang atatandaan ko pa niyang ordinasyon mo. O di papunta kami king balukok na. Papunta kayo po king balukok. At yung kayo pong delanan, bala mo, ng kalawot. Sabi ko ka nga pong Aris, Father Aris de la Cruz. Ing mangubiene po. Opo. Sabi ko nga pong Aris de la Cruz, o makanano ko timig pari kayo, di kalawot. Makanano may kumpisang bukasyon mo, Father. Opo, amo nga niya po, may lambat kayo kanta kasi kasalukuyan daw pong gagawan ding dalan king Bulacan, lalong-lalo na itapong bypass. Ngayon po accessible na po yung kaya kaming parokya, karin king Divina Pastora. So may gumpisaya po yung gana akong bukasyon na niya pong anak ko pa mo, ima ko po, tutukin na ako karing krusada.
antimurin itang potang magbale-balela po, mga dila, at ing minunang bala mo may nagkat ka ako bang kanita panetutuki kaya, yapin itang pamangan kay batning pamangadi, lalong-lalo na yung sopas. Paborito ko po yung sopas, ne? At bukod po kanita, tutukin ako po ang ating misang Miyerkules ketang chapel, may hanggang nakitang itang metong nights, mag-serve ya, pepayan tabe ya po kako. And then inagkat na ako po, at linod na ako kay KBS organization. Grade 5 ko po kanita, niyang mumuna akong mag-serve king parokya, may at may inspire ko po kareng maging parish priest ko, ing mangobya po yamong Arnel Pineda. May payagkat ya pong sports fest kanita, datang kamo kang dinalan, at dakal po outing mo naman. At bukod po ka nga mong Arnel Pineda, Father Bot Bautista, maging inspirasyon kaya mo naman po, uling malingap laking parokya, malugod la kareng tao, iyapong Ray Garcia, iyapong Bong Feliciano, iyamong Carmelo Agustin, ating kasalukuyan ko pong parish priest ngayon ni Father Aris. Maka-inspire la po rin maging parimi, uling yung lugod da king karelang bukasyon at yu king pangaparida. Anyapin po, bala mo mawari kapamilataning pamaging miyembro ko king KBS, karinya po siguro meses itang bukasyon ko ang gana itang metong parishioner karin king parokyami, secretary na yung Father Bot, inagkat na ako po kantang mag-exam king seminaryo. At tinukin ako man po, third Saturday of January kanta 2004. Mupin, may late kami po niyang minunakeng minta. So, late kami, ida pong the following Saturday, sinubok kayong pasibayo. Dinatang kami ka rin at mag-exam kami. Fortunately, may pasar naman po kayong written exam. And then, pedalanda akong sulat para kayong live-in. Baloy po amang itamang address ko kayong sulat, mali eh. Ing makalagay ka rin kay Ngin Bulacos. O nangalahan namang lugar makanta, di ba? Piyabe din kay Nginan po yung Bulacos. Siguro bala mo mawari, inintindi na mo kayong munisipyo na pota kay Ngin Balukok ya. At siguro itang kartero kanta, itatang Pepe, ikit nitang surname ko Cabrera. So makanta na pong etad kay kami. And then maglibin ko po seminarium. At anya pong maglibin ko, fortunately, may pasar na naman. At anya pong lungob ko'y Father Melo kanta mag-guest priest siya po king Balukok. Kasalukuyan na po kantang momentang among bot king Amerika, bang kanta bisitano po reng parents na. At among anya pong yatad na akong Father Carmelo kanta din niya na ako mang taning eh. Bala mo mawari, pabulan ko mo, kay ba't muli ko. O nanging nga pong ginoliwaya pong manigobra, siguro kayawsan kaya talaga yung pamagpari, despite the fact that I have a lot of weaknesses, nga pong siguro ginawayang paralan, ginawayang dalan, bang kanita o ining kalwan kong kayawsan at bukasyon. Anyapin po tutuing sasabyanda, ne po, nga pong talaga mamaralan niya at maninton niyang dalan po tangawsan na kakingkayang kaburian, ne po. At ngayon po king kanakong pangapari, masaya na ako man po, at babiyay kaya talaga yung sarili ko kayong kayaw sanay ni. At eko po pagkaimuting meging lugod na denasan ko kay nga pong Ginoo, pag-umpisa pa niyang anak ko, lalong-lalo na niyang mag-aral ko seminaryo. Kayang seminaryo among, linob kami po, 12 kami, may-ari kayang philosophy, 9. Tapos linob kay Teo, nung ako magkamali, Apollo kami. And then, kita pong original batch, atlo kayang may-ari, may dagdag po itang metong bali apat kayong may-ari kaya kaming batch, original batch po. Pilang kayo may-ari? Apat po. Apat. Ketang original batch, retang 12 linog. Pilang naking years ngayon ni Among? Kayang pangapari po. Turning 8 this coming November. Pila na? 8. 8 years na ita? Opo. Kabilis Nakabilis. Opo, among. So king 8 years sa ita, pila na lang yung assignment mo? Mi-assign ko po, anya pong deacon ko, kayang pulong kakutod Christ the King, and then may ordain ko, mag-stay ko hanggang May. Tapos for 2 months, mi-assign ko Santa Cruz, Lubao. And then kempong LNS, and at the same time king AUF, maging chaplain ko rin. And then kempong parokya ngayon, San Ildefonso Parish. So 4 assignments na po, ing kana akong denasan at telan, king kana akong pangapari. King kasalukuyan mo yan yung parokya, iyamong po king kayang parokya,
nung atatandaanan ko pa, kasi po niyang anak ko, mumunta kami ka rin, king San Ildefonso, Balitukan naman. Balitukan. At suya po king gulot ng bundok arayat. Opo. Awari po sa neta ang shape na ng bundok arayat. Potang karas mo po ka na luwanes shape. Aliwaya, opo. Anya minta ka rin bala mo, mi parusangkot, miras ko gani. Among actually, po kasi bayo ka ako yung San Ildefonso, yung Balitukan. During the time of Father Carmelo, I had my apostolate there. So, po bayo ka na ako, meg-apostolate ko muring pilang banwa, kilala ko na po rin tao. Anyapin po bala mo mawari, ditak na mo pong adjustment ng gawa ko niyang miyasen kung kura paroko ka rin. At po siguro akakitanting paruseng pangayasen ko ka rin. Kasi nung agagana kayo po niyang 2019 namong ewari pesulatan da katamo nung nanong prepare mong parokya, dininanda katamong slots, 5 parishes. Ingay ko po akalinguan kanita, bahalo ko yung sinulat ko mo, yapin po yung malusak. Yung malusak po yung lege ko. Kasi po ba't ko LNS, so subdivisions la, villages la rin pagmisa ko. Na yung kaya bala mo mawari, manintun kandita ka challenge. Itang buri mo namang danasan itang magbangka ka kareng pagmisan mo. So, ing pigkalub na po ka, kuyapin po yung parokya akong ngeni San Ildefonso Parish. At sabi ko pong masaya ako king kana akong parokya ngeni. Ewari po, karastaking parokya, pilan mong bulan may pandemic. At aking parokyang nungno ka rin ko ngeni, karin ko mo naman po may opera. 2021 may opera ako po battle. And then 2022 may opera ako mo naman po battle. Pero among ingi akakit ko mo po, karening pegdalanan ko, kula naman po lalon nanting sumpa. Lalon ko lang ting pamigatagon at grasya, anong no ka rin masakakit ko nung makanan na akong antabayanan ni nga pong Gino? Anong no ka rin masakakit ko nung makanano na akong luluguran ni nga pong Gino at susuportan? Kapamilatan da rin ng parishioners sa susuporta ka ko, antimurin karetang kakaluguran kong eko parokyano. Sabi ko mo, tapat siya nga pong Gino po, tapalang inaus na ka, pinili na ka, nakaitabili. Antimo niyang pandemic, Father, makana kayo survive kanta. Among karen pong makapalibot a bale ka rin, atin mo rin pong mamabot ulam, atin pong mamiye pamangan, at uling eta naman po lulwal kanita, ala naman po makaing gastos. So karetang gule, kareng mga ganakan tao, alang sawang sinuporta king parokya, makatay po siguro mag-surviving parokya. At tamong karing ko po ikiting ganakadaring tao, wari niyang pandemic, masakiting biye, mabayating biye, pero balo mo among karin mas linwaling ganakadaring tao, uling kaya pong pandemic ito, kasagsaganing pandemic, may kapag pantry kaya po, community pantry para kareng tao. So, at first I was so hesitant to have it, kasi sabi ko pagkasakit na rin tao, makananta mag-pantry, pero we tried it among us, kaya kaming PPC, kay sinunod la po rin parishioners at ikit ko po yung grasya ni nga pong Ginoo, siksik liglig at umaapaw. Kutang ko kayong pandemic kasi nung aga na ka ako, yung pandemic, anta ka naman may sakit na. Opo, among. Kumusta na kang ni Father? Masalesa na ako man po kayo na akong kondisyon, ating pong follow-up check-ups. Bali po kasi niyang pandemic ay takantake po kakapay tambukol keng batal ko. Among, opo, oneng pandemic, kasagsaganing pandemic, at man po masakit, pa-check up. Oneng misan, ketang metong kong kapilya, atin mo pong pepa-bless sa principal. Ikit kayo po itang batal na neng karagul. Kaya ba't na po ning misa pepa-bless siya? Binless kayo po. At kitang ko kaya, ninanoya po yan sir nga ko. Yung peki ba't na amo nga na dati malatiya, ini meragul neng meragul nga na. And then the following day, after hearing his story, so I decided to go at Mount Carmel, pepa-check up kayo po. And then based from the biopsy of the doctors and nurses, so kailangan niyang operan. Kaya po i-opera kaya po yung thyroid ko. And then the following year, itang bukol, itang Kenny, kaya opera kaya po, ne? At may operala, maging successful yung operation da, at may graduation ko mo naman. And then 3 years after that, ikit kaya po yung principal yaking metong eskwelang tatalnan ko king parokya. Ano po karagol ka pasalamatan ka ako among? Bakit po? Sabi na mo nga na, balo mo niyang kayari mo kong binles nga na, na ako man may opera nga na, mila ko itang bukol king battle ko, may latiya nga na, may panulo ko mo. Yung sinabi ko kaya, opo sir nga ako, ya ako may opera nga ako. Adwang beses nga ako.
Nyang ka rin papabless ka ako, kanya-kanya na pa. Siguro miraras la ka ako rin sakit ba? Alibiro ya mo po ita, ne? Siguro may paintagon mo po, ne? Ang po itang akita mo karning maragul ng ulaganing pamangadi. Ne? Pengadi kaya kinayap ya. Anyapin po ngayon niya akong dadalan ketang kapag subukan na kalupan na rin ka na akong pagdalanan. Siguro, inka na akong manalumpakan niya pa mo rin inka na akong biyanting pari. King pamangadi, pamanalangin king apong Ginoo. With God, impossible is nothing and nothing is impossible. Balang transparency na itang ikamik bless, kay ba't biglang-bigla inakume. Oo. At yung kutang ka rin, siyempre, ikami po kasing pari, kumbaga, impuhunan mi po, siyempre, yamong maliban king pogi, impuhunan ng boses. Kay ba't Opo. biglang-bigla may wala ka boses, ka mitakot ang ganda. Among nung punan ng boses ako pasado, sintonado ko po kasi kumagandali. Pero syempre, anting pari, kailangan tayo po yung boses, huling yung kakatang ministry, preaching ministry. Aliya po may apektuan. Atin po kasi talagang ma-opera, just like yung kakatang kapatada pari, may angubya, yamong aris, anyang may operaya, may naliwaya boses. So yung nga pong siguro, may maralan niya pa mo rin, bang kanta, alang mituran king ka na akong batal at masirayan ka na akong boses. Nepo. Nung masiraya pa yung boses ko, na mo, ala na talaga. Mo ay isipit ang anak ka pa, kay ba't bigla kami kasakit mga kanta? Among, dintang ketang puntong kabang mga di ko, kinwestiyon ka rin nga pong Ginom. O nangying nga pong Gino, siguro mas balo na, ing malilyari kaya katamo. Balo na po tang masaya tamo, balo na po tang malungkot tamo, balo na po tang magtagumpay tamo, balo na po tang mabibigo tamo, balo na po tang mamroblema tamo, balo na naman po tang makatastaking biye. At ulingin nga pong ginubalo na yung malilyari kaya katamo, balo na yung pagdaanan balo na nung makananyang mantabe kaya katamo. Anyapin po yung gana-gana, bistaman ko questionan kay panibala ko pa mo rin kaya. King katataw yan, mekad, sabi ko mo naman, marapat sa akin na ako yung sinabi mo. Pero yan clear na yan, mong ala na yan. Sana po clear na yan po. Ita mo po yung pangadi ko. Ko pa mo rin po tutok ng mga di. Metong yamo po yung panaligan ko, tapat siya nga pong Ginoo. Po. At ini pong meging sakit ko, kaya po lalo nanting sumpa, lalo ang ting pamikatagon bang makisan metong ko king meging kasakitan ni nga pong Ginoo. Nung lawen kaya po yung sakit ko siguro, katiting yamo, alikabok yamo, king kasakitan na pegdalana na ning ginutang Yeso Kristo. At saka, during pandemic, kaya ba may sakit ka, pero balo ko niyang pandemic, mag-vlog mo naman kanita na. Opo, among huling alata nga gawa, ita naman pwedeng lumal, atin ko mo rin pong mag-trending nga homily, o nang eke pinorsu, ne po. Ngayon, ginawa ko mo pong aliwang page, Good Vibes ni Pads, ne po. Pero chuya pa mo rin po itang keng parokya, San Ildefonso Parish. Siguro po, lalon kay itang timuring pamikatagon bang kantay katikais lareng tao. Kasi nga pansinan ko during the time of pandemic, lalong-lalo na kitang kasagsaganing pandemic, kuling alalang gagawan ding tao, nang kaya dakal mo ring kalokwan na lintoking Facebook. Anting kontra kitang kalokwan na gagawan da rin aliwang vloggers, siguro itamong pareho itamo naman yung maging mission tamo. Nung makanano tamong isalbag, ikalat, ing maya pabalita, libutad da rin yung bagay gagawan dang masanting deng aliwang vloggers. Eko naman po sasabihan ding ganagan ng vloggers, kamuritan ngan, alang kwenteng gagawan da. Dakal pa mo rin pong vloggers, anong nukarin, mayap mo naman ng gagawan da, maka-inspire mo naman ng gagawan da. Pero nang kaya nung manigobray nga pong manigobray mo naman ng demonyo among. Anyapin po siguro, doubling effort tamo for us to all the more preach the good news to people. Kasi po maragulya pong challenge, lalo na po kaya kaming pari na nung at syuka mo kimpisamban, bala mo kailangan lumwaltanan at akakit ko pinyamong itang good vibes na makaka-good vibes siya naman uling you will be enlightened kay ba't bala mo mas lalo ka pa may palapit king apong Opo, among good vibes ni Pads. Basically, good vibes mo, alang bad vibes. Dakal na po maro ka balita, dakal na yung masanting nga balita, siguro gawan ta niyang lighting biya dareng tao. Nepo, kapamilatan dareng funny videos, anong no ka rin related pa mo rin naman king maya pabalita, mababasa ka rin ebanghelyo, king kabanala kasulatan ni nga pong Ginom. O ito naman po siguring mission ng Jesus Kene, megdalayang maya pabalita, nung isummarize tayo po siguro yung mission ng Jesus, maging good vibe siya ka ring tao. So, I think I see my mission as a priest to be like the Lord on how to bring good vibes to people.
Actually, mami pong good vibes siya mo. Mas balo kayo po ini masayayin eh. Pero yan, nakang ka-formal. Bala Opo. mo, Kakarog ko po ata sa nekareng camera yun po. balo ko, dati mapabiro yan. Opo, Kabira-bira, very stiff yan yan yun. Pero among ingkutan ko kaya ka, karindakal mong pigdalanan, anti mong yan as a priest, at least 8 to 9 years, bala mo consider dyan pamuring yung clergy. Opo, among. Nino mo yung support system mo? Among actually, bayo po yung ordinasyon, pepaninto na kaming support system apong dong. Ingikit ko po kanta, adwalang lay mi asawa la, itang meto nga madre, ampo po itang adwang pari keng seminaryo. Ne? Pero bukod po karet, nga kakit kong support system, ilapin po rin kabatch kong may ordain, Father John Anthony Tordera, at Father Regan Barameta. Ne po, ang po retang kanakong counselors, ang pong spiritual directors, Yapong Paul Velasco at Ma'am Cecil Dagoob, counselor kay po ita. Karela ko po di-disclose, karela ko po open up ing pagdalanan ko anting pari. Kasi anting pari po, naman po perfecto yung kaya kaming karanasan. Sabi ko pin po at sabi na nitang meto nga santo, nung ikayo pong laiko, tutuksuan na kayo ning demonyo, 10 times po yung tukso na kaya kaming pari. Kasi po tanging demonyo, asira na po yung meto nga pari, maragul king ubasani nga pong ginoing masira, nyapin po gagawaya mo namang paralan ng demonyo, abang kanta makasiraya kaya kami. Anyapin po sana, ikayong laiko, aliwa mo po ikayong lalapit kaya kaming pari, bang kanta papangadi, nuna sana bayo ko po matudtod, ipangadiyo kami mo naman, uling anting pari, dakal kami mo naman po pagdalanan, pwedeng makasira kaya kami. At sana po, sabi na pinitang meto nga santa, nung atinta mo po ngasbok bang kanita os gahantala at pipagmarites tala ring pari, sana tinta mo rin po ngasbok bang kanita ipangadila po ring pari. Eko po migagan na ka, balo ko po masakit mo naman ng biyaning talasawa, di pamilya, anyapin po tang mga di ko, pangako ko po kay kayo, ipangadida kayo mo naman po. Di namang maliban ka rin dito nga ng support system, pari, laiko, o din family, yung mga Deng nalaman family, given ne po ito, ne po, ila pong talagang pwede mo namang apanaligan po tang kapalyarian. Sa bagay po, deng parents ko pag maragul ko lang, hulingan niya pong lungob ko seminaryo, tansyado kayo po yung sarili ko, balo ko yung kalokwan ko, feeling ko kumayari. Anyapin po deng parents ko, siguro gawa deng gana-gana bang kanta, na kumantun benefactor, mego brala po abroad, bang kanta provide yung pamangailangan ko kayong seminaryo. Ang gana po niyang mayari kong pari, ila pong sinuporta ka na ako. Anyapin po kahit ang financial aspect na ning pamag-aral ko, ang po ngeni, suportado da ako. Ang po siguro kareng aliwang aspeto ning biye. Panaligan ko lang naman po, nyapin po kareng parents ko, kareng kapatid ko, kaluguran da kayo pong kaluguran at pasalamat ko kay kayo king suportang pagkalubyo ka na ako. Kakit ko po talaga rin parents na, supportive lang po. Although, considering itang distance na, bala mo, dulo-dulo na. Opo, among. So, ingka na ako pong parokya, among, malapit siya po king Tarlac. Ingkaya kami pong baryo king Baluhok, malapit na naman po Bulacan. Pero nga napin po, ito pong buri mo yung gagawan mo, kaluguran mo rin pupuntalan mo at susuywan mo, alang malaot. Siguradong mantun kang paralan, mantun kang dalan, ba mo nga pa siyaging lugod mo kapamilataning kasuywan karela. Pamilya, ang po yung parokya. Siguro po nga liwala, pamilyar king Balitukan. Mga mo munta Balitukan. Among nung munta ko po Balitukan, ako po kasi halimbawa manibatan ko king Balukok. Prepare ko pong lumabas king Santa Ines. Mag-exit ko po king dulo na ning NLEX, and then Santa Ines exit, then right, dire-diretso mo po. And then kita pong dulo ating intersection, going to Conception, going to Magalang Kabalenan, direksyon niya mo po kay Tan Dolores. Tuloy-tuloy, miras ka Mapinya, hanggang na miras ka king parokya. The other way, among yapin po itang mag-exit kaking Angeles exit, ketang Marquee Mall, munta ko po ketang papunta EPS, ketang parokya ng Father Garu, pulong kakutod, Christ the King, miyasayin ko po ka rin na niyang deacon ko, dire-diretso mo pindalan. Mupin po, uling masakin, nang kaya magbagal ka rin. Malaw siya po yung Santa Ines, pero mabilis. Ing pa-Angeles exit,
malapit siya pero matraffic ka. Uling nang kahit din tricycle makaliputod la. Anong no ka rin dapat makagilid la. O pumunta tayo po kalauting balitukan. Nano po yung kabiyahin da rin tao ka rin Ing pangabiyayan da po, nung ako po magkamali niya po inaus deng balitugan nga na, balitugan. Tatanam la pong mais. Ito po yung pangabiyayan da, feeds. Ang po itang mais sa kakanan. At bukod po kanita, pale. Na po kalupaking balukok, kaya kami pale mo po yung tatanam. Depende po siguro kayong uri na ning gabon. Kaya pong balitukan na miyaliwa, dakal mo naman po gule. Anyapin po yung mika pandemic, feeling ko mag-survive la po rin tao king kanakong parokya. Uling dakal po pitam nanan. Ngayon yung kasalukuyan namong, na po rin programa yung king parokya yun. Among itapin po mo munang dili, bubuan miya po itang BEC, panagkating kaya katang Arsobispo, atin mo namang pong feeding program, at rin pong miyaliwa, retang usual tanggagawan, reta pong pagmisa ko rin chapels, retang halimbawa, yung RRCY, Regional Rehabilitation of Youth, pagmisa ko lang naman po, anting apostolate ko karela. At mo ori may sakit ka na, pero yung energy mo same pa mo rin. Opo among, sabi do, istong alana kang thyroid, bala mo matundo ka, panay kang papagal, o na nga pansinan ko po yung energy ko, yan naman. Ko po balo, yung daratang nga panahon pero as of now, at the moment, magigil ko pa mo rin po, ma-energy ko pa mo rin po, king ka na akong gagawan. Lalo na mong sigurado, mga laot na po rin sakop yun. Mga laot la po, ing kanako pong parokya, atin niya pong 13 chapels, atin niya pong 5 barangays, atin niya pong 12 schools. So Friday pa mo po, mag-anticipated mass na ako. Atlong misa biyernes, 6 po, nengkay 7 istong Sabado, at 3 pong Domingo. Atin mo naman pong kasalking kaya kaming parokya. Anyapin po talagang reng midadala ka rin, ilapin po retang dapat energetic ka. Bukod po ka rin, detang bibles tapang mete, at yung lalanyan tapang masakit. Kalakas na nga mong, Nepo, 13. Nepo, kaya ba nakapila niya po misa? Anyapin istong Domingo, bala mo yung nakabisang magumilya kasi 13 times mo nang dineliver. Opo. Kaya ba't yung energy na mawala? Energy nga po. Makanya po ka energetic yamong. Kaya ba't at yung puging balitukan. Dati po sabihin ko yung tinabang sa dulo ng Pampanga, ini po siguro yung dulo, ang pinakadulo ng dulo. Mga tayo po kalaot, pero alben nyo po, mag-survive ya, masayaya, at mami pa pong good vibes kaya katamo. At pag maragol kayo po yung parokya aming San Ildefonso, timurining lugar mine po, bistaman po kayo sabihan niyang malawot, pero po masanting, na po ka-peaceful mo naman yung lugar, at yung pekamasanting ka rin mga ganakala po at mga ayap la po reng tao, ala pong makaing issue, alang makaing endredos, po. Malingap la po reng tao, malugod laking parokya, malugod laking pari, at yung lugod laking parokya, lugod laking pari, tandaan yan yung lugod laking pong Ginoo. Nyapin po ka rin parishioners ko, shout out po kay kayo, at dakal pong salamat kayong suportayo kanako anting pastolyo. Buri kayo po itay, itang alang endredos. Opo. Tika pang buri shoutout, among. Dimpengari mo. Tsura kayong Opo, balukok? Balukok, opo. Then pong parishioners ko, shout out po kay kayo. Pasibayo, pasalamat ko kay ngalang sawang support tayo. Manibat po niyang mag-apostolate ko pa ken. Ang gana pong ening ako ng pastolyo. Anti mo rin po deng followers na ning Good Vibes ni Pads. Thank you po, aking pamanalbe, pamag-like, pamag-share. Anti mo rin po king kanakong pamilya, alang sawang susuporta. Tang, kapatid ko at kareng pangunakan ko, kaluguran da kayo. Anti mo rin po, kareng kakaluguran, kakilala, at kareng penibata na parokya, ang ganang eni, at yung pamurining support tayo kanako. Sabi ko pin po nanden, yung support tayo kareng pari, tandaan yan yung lugudyo, kingapong ginom. Ako mabibilib ko itang agyangking dulo, nepisabihin tayong dulo, among. Tulo-dulo, pero ati mo king parokya mong ini, ati mo rin may pare na. Ati namong iyamong Herwin na bulaon, mo pinadwaya mo pong banwang meging pari, uling balo taming melyari kaya, nepo, may ango nepo bie, may he rest in peace.
Wa kay ba't kin Murid na ka pa sa may rest in peace. Ang po'y king lugar yun naman, di ba? Keng balukok po, among. Keng balukok po, bali, actually, dakal po religious ka rin. Balukot, inang mumunang atlo dati, religious lang. Kaya po sinunod ko, yaking mumunang diocesan priest. Ngayon, itin pa po kanyan maka-line up, Brother Joed. Ne? Reverend. Opo, Reverend Joed. At Brother Gerald po, mag-aral pa seminaryo. Ako po kanong inspirasyon da, among. Wow, wapi Nung po naman. kanong yako mayari ko, ila pa kaya nga. Wow. Kasi considering po itang Bulacos na Balukok. Balukok at ng Kalawot. Pero albenyo po ngayon this coming July, ing neto maordin yung timpari. Maordain niya. Opo, yamong Joed po. Anyapin po, karen pong mamiye, mag-donate kayong vocation committee. Dakal pong dakala salamat kay kayo. Ne po, paulida po rin ng pagkalubyo, dakal po mayayaring pari. Ne? At neng kaya po yung seminarist ng Linog Seminaryo, naman po automatic mayari ang pari. Pero ito mo pong megi yung maya pa Kristyano, kapamilataning pamag-aral na king seminaryo, maragul na pong bagay ita. At saka po tamamaw siya nga pong Ginoo, eman po pisaben lugar, eman po pisaben ng status na ng pamilya. Opo. Ne po, basta't inaos na ka, inaos na ka. Opo. Yeah. Tsaka ito, itang dakal mayayaos, di taklareng mapipili, neng kaya mong kareng mapili at inpamoring tatabili. Anyapin po talagang kailangan ming pangadiyo, panalangin nyo. Mo po itang kabud kayo masaya, uling may ordin kami. Ngunit sana mas ganaping tulayo, potang magtagumpe kami king gagawan mi. Ne po, uling tandaanan nyo po yung tagumpe mi, tagumpe yemo naman. Ing kabigwan mi, kabigwan nyo na kabigwan yemo rin po. Ne, nyapin po talagang sana pangadiyo po reng pari, ing arsobispo at lalong-lalo na yung kakatang Santo Papa. At tandaanan tamo po, kaya ubasani nga pong Ginoo, ala pong perpektong pari, alang perpektong obispo, ala pong perpektong Santo Papa, alang perpektong laiko, alang perpektong sisimba, pero itamo po kakalingwan natin pong perpektong Ginoo, ang makasadyang mga pumukareng kakulangan tamo. At saka po, king pamagkwento ng among, kitang dingay gana pong masakit ne po. Namin sa mo karing masakit. Baloyo po, inggan na akong pangasakit. Siguro metong yamo naman pong pamikatagon bang kantama sa aluguran ko ring masakit. Kasi amo nga niya pong ako masakit, tewari kay batning misa, binye mo niya pining final blessing, neng kahit yung pangmunta kay ngarap, pa-blessed la. Bala mo papapansin la eh. Ay, papapansin niya ka ako yun eh. Pero amo nga niyang may sakit ko, ela pala papapansin, laking pari papapansin, kinga pong ginula papapansin. When you feel helpless, when you feel hopeless with your condition, talagang lumapit at lumapit ka kinga pong ginom. Lalong-lalo na po tanging sakit amitod kaya mo balo nung nanoy ang klaseng sakit, mo balo nung hangga kakapilan ko mabye, anyapin po ka rin ko masaluguran ding masakit. At anyang kayari ko pong may opera at may radiation, talagang may tatag ko pong pamaglan niya. Libutan ko po reng chapels at parokya, bako lang nga pa siya na apunta lang ding masakit. At tamong karagol na po palang bagay ta, nang kaya po tang ating kang pagdalanan at masakit ka, ita mo palang chat da ka, text da ka, reng makakilala ka, maragol na yung bagay. Karing kaya ikit ulaga, ingagawan tang pamaglan niya karing masakit. Nang kaya kasi uling panay tayong gagawan, ulit-ulit tayong gagawan. Bala mo ita na kakiting value na. Bala mo lang ng kwenta kay katamo. Pero po to, itang panamdaman tangalayang kwenta at kabaldugan kay katamo, karem palang susuywan tamo maulagayang. Karem palang susuywan tamo maragulyang bagay. Anyapin po ka ako, anting pari, anytime. Nano yung mga oras, nano yung mga aldo, potang sinabi ng ating pala niya, masakit. Siguradong puntalan at puntalan ke. Because I know the feeling. Hindi mo rin siguro yung dahilan niya mo kaya bisa ka mami, good vibes ka rin tao na. Opo. Timo, bilang king good vibes, nala mo rin ang memorable experience na mami, good vibes kaya ka. Siguro among hamya good vibes. Okay, ito lang funny experiences mo king parokya. Aking retang emunay was bloopers ba makanyan. Takala mong bala mong ening kaurasan nala ko nga isip ne. Kasi among mami pong good vibes eh. Wawa. Kasi follower na ako naman namong Alvin Opo. kaya mga pakili ko po tang lalo po tang paksabyano rin tao. Wawa ne. Bala makipagkwento mo ang pong. Wala magipagkwento ya mo po kaya sabi ko aluaya styling pare ngayon kasi pota pong Alvin may tang good vibes. Minsan po Alvin niya po.
Otang Alben me, bala mo directly makisabi ka rin tao. Opo, opo. And I think that is also a gift. Opo, among karismaya rin po siguro ita. Maragulya pong bagay ita, itang paramdam mo kareng taong kamalawot karela, reachable ka, ayayabot da ka. Nepo, totoo naman po yan, o yan naman po kasing meging mission ng Jesus, seware, kapamila taning kaduang persona, itang Josig pa, talagang akayabe taya, ayabot taya. And I think that is also the invitation of the Lord to us as His priest, nung makanantang maging reachable, nung makanantang maging accessible ka rin tao. Naman siguro kailangan biyasa ka, ating kang doctorate, ating kang masteral, bang kanita mo, panigaralan mo ito. Siguro abalo ko ito aking pamilya ko. Kasi yung pamilya ko mo rin, ng poreng kamag-anak ko, mabarkada la, mahilig lang makyabe. Reta palang ordinaryong bagay nga reta, among neng kay ingepekto na, man nga ni datanging panahon o iting tiro da ka ako. So niya malagwa akong mag-adapt king parokya, malagwa akong makyabe ka rin tao, kasi innate ka na ako yung pamakyabe. Ang po itang ingakakit ko mo naman king sarili ko siguro among itang ako masyadong buisit. Neng kaya among dakal maka-disappoint king parokya, dakal maka-buisit, neng kaya ireng mikropono mo po, tamagmisa tamo, maka-irita-ita Pero ako among, king lugod ni nga pong ginawa ko control king sarili ko. At panay kong isipan among siguro wala akong sangkan para pagbuisitan ko reng tao. Neng kaya kasi po tang magmisa tamo, ita naman balo nung naning pagdalanan da, nung naning istoryada ring taong susuywan tamo. Po tanya sining bayo, uling marakulya problema, mabayad siya pagdalanan namong, kaya po ta simbaya, misungitan niya paking pari, po ta uiting maging dalana, banta lakwaning ing parokya, banta lakwani at gulutaning kayang pangakatoliko, nyapin good vibes nga ning panay-gagawan ko. Siyempre, naman mo, bala mo masanting itang panenang ko. Nangya ko talaga kita siguro yung personality ko. Nya, bala mo, effortless ka ako yung makiabe ka rin tao. Kaya ni pong punto ngayon ni manasakit siya po yung kaya kayong Ali mo, miyaliwata naman po personality ne po. At itang Oling. kanya-kanyang paralan nung makanantang ipasyag yung kaya katang mission ka rin tao. Oling po yung misan na akong kabusitan. Ali, Opo. kaya pin good vibes sana. Kaya pin, we learn from one another. Ang tibabuha ko, talagang dakal ko pababalo kang pao. Nepo, lalo na po po tang masakit. Nepo, Opo. itang, nemisan po tang masakit, bala ko, it's the end of everything. Opo. Pero, nyan dimdam kayo po, laway mo, masakit ya, mig-bless siya. Hinako na pa yung sakit. Pero always nyo po yan he is living a very normal life Opo. and he's giving good vibes karen pong parisyoner na at kikatamuan po. Karen pong masakit, ko po tatabili. Po lalo ning sakit yun, ting sumpa, anting parusa ni nga pong Ginoo. Ewen niya po, kalupan ni nga sabi ko nandin, anting pamikatagon bang kanita, makisan metong kayo king meging kasakitan at sakripisyo ni nga pong Ginoo para kay katamo. Sana po luguran tamo yung sakit tamo, luguran tamo yung pagdalanan tamo. Manwala ko karinyarin magong konkreto yung lugod tamo king nga pong Ginoo. Potang luluguran tala, pupusanan tala, reng krus atin tamo king pamibiya-biya tamo. Ne po, at potang ngayon nagyo, sabi ko pin keng humilya ko, ing tunay pamanyo ko kareng problema, aliwa naman itang magpakamate ka, aliwa naman itang magpakatiwakal ka. Ing tunay pamanyo ko keng problema, lungub ka pisamban, siklod ka, mga di ka kingapong Ginoo. At pakisabi ko pong maya potang mga di ko kingapong Ginoo, yung po sasabihan kingapong Ginoo ilakon o reng problema yung, naman po malyarita. Yung po pala ko kingapong Ginoo reng kasakitan yung, naman po malyarita. O tapusan ng mga di kayo, ing malyari yung sabihan kingapong Ginoo, Ginoo, sana libutad na reng problema at kasakitan, dagdagan mo pa yung kanakong sikanan, bang kanita, alampasan ko ngan. At ilakoyo po ing kabusita ng Father Talk. Yan po, Opo, Among. among, mamiyatan dita ka atin na kayong update king koronasyon. Ila Opo, pong host among, kasi kami pong host keng koronasyon, maganap po keng PSAU, peki sabi na po ning kaya kaming Bicar Foreign na maganap pa ka rin king magalang, uling kasabi na po ning koronasyon, yapin po yung balamo, 400 years na po ning magalang at ing parokya na ning kabalenan magalang. Anyapin po maganap ka rin at gat panapon po maganap, bang kanita po, metong yamo naman po yung magalang kilala, king Lubenas ding parol. Bangkantam, bukod po kitang koronasyon na panetang gagawan, akit tala mo naman pong sunlag ning, ding parol ning magalang. Tanda ning pamamiyan ng sala ning pong Ginoo katamo. Shout out po kareng kapatada pari keng Vicaria, Father Dines Pineda, Father Arnold Rivera, Father Piel Pareja, Father Alma Nakmul, Father Regan Barameda, ingkaya katamo pong Mayora Malulakson,
at din kaya pong konsyehal, ang po ring manungkulan king Balen Magalang. Ing nakakit ko mo po keng Bikarya Miyamong, din king munisipyo, ang po rin keng Bikarya, Miyaduangan la. Anyapin po maging mayaning obra, ne po? So yung gobyerno po yung pisampa nila po mipapateren. Among siguro po miyadwangan la. Nganapin pong Father B kanyang seminarista ko na mga obrang mabayat, maging mayananting patpat, nung abe-abe gukunyat. Oh, karakal po ko tabul quotes ka kamong. Pero buri kong dili tangay, lakoyo, ingki kayong kabusitan. Opo. Lalo na kang Father Talk. Oh. Any last words mo po karing katama Nalbea mo? Opo. Nanong sabihan da karisiping da? Yaning tatandaan ko okay. kaya. Sabihan Opo. mo karing kasiping mo. Okay. Opo. Siguro po yung sabi ko po, dagdagan tapo, pasiknangan tapo po yung debosyon tamo kay Ngintong Birhen Maria. Uling tandaan tamo po, bayo tayo liguran ng Ngintong Birhen Maria, liguran na nga pong ginom. Alam mo rin pong Marok, ing manyadtang panalangin kaya, manwala ko, ing kayadwanan, ing panalangin ng Ngintong Birhen Maria, masikanan niya king apong gino. At suya po kayong Bible yan, itang wedding feast in Cana, po. Dahil alagad, linapit laking Ngintong Birhen Maria, at ing Ngintong Birhen Maria, linapit siya king apong gino, at may pagbigyan laking kayadwananda, po. At inkiyakatamo pong debosyon kay Ngintong Birhen Maria, warig yang Jesus, o yan yung sinabi na kay katamo, niyang makabayube yaking krus, son, behold your mother, and mother, behold your son. Penabili na katamo kay Ngintong Birhen Maria, nakatamo mo penabilin. Nunay penabili niya mo naman kaya katamo ingindong Birhen Maria. As Catholics, as Christians, let us continue expressing our love and devotion to the Blessed Virgin Mary for us to love more our Lord Jesus Christ. And that is good vibes. Po, kaya kilagyo na po ni kakatamo sa Bispo, Yapon Dong Labarias, at kimpong kakatang radio station, 91.9 Bright FM, ating Carmelite Media in Nuestra Señora del Carmen. Ini po yung Father Talk, at kaya bigay po yung Father John Paul P. Cabrera, good vibes ni Pads. Bibiyemi po kayo ing magrasyang bengi. Opo. Good vibes. Maya pa bengi po. Hail, our diocese of faith, invite us all. Let our faith be steadfast and stand tall. Braving the tests of time and tide, with Mary our mother by our side, in God's will we abide. Hail, our diocese of hope, inspire us all. Let our dreams and yearnings answer the call. To the peripheries we bring Christ's light, with Mary our mother by our side, in God's will we delight. 75 years of courageous witnessing, 75 years of tenacious rising, full of grace in heart and spirit, full of grace, let the
diocese, our family, bind us all. Let us be a source of comfort for one and all. Let us be at home in God's embrace, with Mary, our mother, by our side. In God's will, we find grace. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace in doing our ministry and all that it is to be. We give God our praise. We give God our fiat. 75 years of courageous witnessing. 75 years of tenacious rising. Full of grace in your heart and spirit. Full of grace, let the humble rejoice. Lord of pardon and charity, thank you for these fruitful years. Full of grace, these fruitful years. Full of grace, 75 years. Full of grace, Diocese of San Fernando. Full of grace. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9.